Iko yango bwkrajwk bai bahamjwk mwrwk lai tam khlai tonglai. Adi borokno kok swng nai lai gana. Tam khai tonglai norok oro? Tam khainani haino apsa ba keporo natir tongkha bono logi rima hai khe rokoi tongkha ta. Apsa mane bwsa hai khe? Bwsa. Ang khai tini no puila apsa hima rok khwnao. Abo agini nana dabrani kok ta apsa himani. Hingke? Hingke borok paper rok nai tongkha hingke ang bono logi rima. Hingke yang haino rokoi tongkha ta. Hingke nangke tam sana muchung? Hingke tamo mai chalaiye, kerong paper tei kisa naijaya tongkho, hingke abo nai tongmani, hingke se bad baki tong hingke abo nai tongmani ma hingke chwngno mwrwgwi tongo. Tei yang kwlwi bwsa thujak hingke mwrwk tong tongo ta. Apsa kuchuk bo pailaijak ya, nogo phaikhe ang khna mung jago, sela jago. Sob somoi a samung samung tangnani lengjago, selejago, oro songjago. Hingke hukum tokhe thona rok mungjago. Hingke ang abono bono logi rogwi ma tongkha. Waisa wuisu. Hingke nwng nini bahamjwkno aswk khe nini apsa kusuno aswk khe maya khaya kok se bwle na? Amtwi khe ma tongkha apsa kusu. Hingke nwng buino tam sana muchung? Jara bwkrajwk bai bahamjwk kwtha laiya wnglainai rok nwng tam kaisa message rwna muchung? Tam kok kwchangna muchung? Abo jan ja bwkha uansugwi tongmani ta. Baksa ba naisik laiya tongo, baksa ba naisigwi bwsa hai khe tonglaio. Omo bwsa hinwi sagwi kebono wngkha maya hai khe. Sini maya hai khe tonglaio. Baksa ba, baksa ba mwkhang nasikeno kori kori wnglaio. Abo khe to belai kheno chaya. Kwthai miliwi jotono bwsano ba kobogwi ma tongo ta. Bobo bwsano, hamjwk bo bwsano, sajwk bo bwsano, sajwk bo uansuk twino uansugwi ma tongo.